Something's happening. I don't feel so good. I want you to promise me you'll kill me. Alles Lebendige stirbt eines Tages. Ob wir zum Sterben bereit sind oder nicht, I don't want to go. der I don't want to go. Tag Sir, please. kommt sicher. Did you do it? Yes. Mit Trauer und Entscheidung